Apprendre le polonais avec des phrases. Apprenez les phrases et les mots de base en polonais, en français et polonais. Pour les apprenants au niveau intermédiaire. Vous aimeriez un livre audio et un livre électronique gratuit? Cliquez sur le lien ci-dessous ou cliquez sur le bouton i en haut de la vidéo pour plus d'informations. Écrivez dans les commentaires comment nous pourrions améliorer la vidéo ou dans quelle langue vous souhaiteriez la visualiser. N'oubliez pas de liker et de vous abonner pour recevoir plus de vidéos comme celle-ci. Un peu. Trochę. C'est ma femme. To jest moja żona. Il est un commun accord. To jest wzajemne porozumienie. Quelqu'un le fait pour moi. Ktoś robi to dla mnie. L'année dernière. W zeszłym roku. C'est ma petite amie. To jest moja dziewczyna. Je suis très motivé. Jestem bardzo zmotywowany. De quelle date? Od jakiej daty? Suivez-moi, s'il vous plaît. Proszę za mną. Vous êtes très gentil. Jest pan bardzo miły. Avez-vous quelque chose d'autre? Czy ma pan coś jeszcze? Il fait très chaud. Jest naprawdę gorąco. Je crains pour sa sécurité. Boję się o jej bezpieczeństwo. Je déteste attendre. Nienawidzę czekania. Je travaille dans la vente. Pracuję w sprzedaży. Il y a un bon film plus tard. Później jest dobry film. Viens ici. Chodź tutaj. Garde la monnaie. Reszty nie trzeba. Dans quelle branche est-ce que tu travailles? W jakiej branży pracujesz? Tu voudrais du vin? Czy chciałbyś trochę wina? Il a une belle voiture. On ma ładny samochód. C'est trop tard. Jest za późno. C'est la vie. To jest życie. Je suis de bonne humeur. Jestem w dobrym nastroju. Qu'est-ce que tu as fait hier? Co robiłeś wczoraj? Où est-ce que tu voyages? Dokąd lecisz? Combien de personnes? Ilu ludzi? Je suis associé dans un cabinet d'avocats. Jestem wspólnikiem w firmie prawniczej. Quelle est ta préférence? Co wolisz? Démarre la voiture. Uruchom samochód. Dans quelle école as-tu été? Do jakiej szkoły chodziłeś? Je travaille pour une banque. Pracuję w banku. Ça sent mauvais. To brzydko pachnie. À quoi penses-tu? O czym myślisz? Il est très attrayant. On jest bardzo atrakcyjny. Je suis comptable. Jestem księgowym. Quand aimerais-tu voyager? Kiedy chciałbyś podróżować? Je suis intéressé par la culture. Interesuję się kulturą.
Combien de temps faut-il en voiture? Ile to zajmie samochodem? La qualité était mauvaise. Jakość była zła. Combien de temps est-ce que tu restes? Na jak długo zostaniesz? J'aime ton sens de l'humour. Lubię twoje poczucie humoru. Quel âge a-t-elle? Ile ona ma lat? C'est compliqué. To skomplikowane. Nous avons beaucoup en commun. Mamy dużo wspólnego. Je suis très occupé. Jestem bardzo zajęty. Je préférerais ne pas. Wolałbym nie. Il faut 2 heures en voiture. To trwa 2 godziny jazdy samochodem. Au matin. Rano. Il est américain. On jest Amerykaninem. Fais comme chez toi. Czuj się jak u siebie. Je dois me concentrer. Muszę się skoncentrować. Laisse-nous cuisiner ensemble. Gotujmy razem. Sa réaction était immature. Jego reakcja była niedojrzała. Je m'attends à. Oczekuję. Le chat est sous la table. Kot jest pod stołem. Voilà une bonne école. To jest dobra szkoła. Je fais du travail bénévole. Pracuję w wolontariacie. À plus tard. Do zobaczenia później. Autant que possible. Tak bardzo, jak to możliwe. Je travaille dans l'édition. Pracuję w wydawnictwie. J'ai besoin de ton soutien. Potrzebuję twojego wsparcia. Quand est-ce que je peux te revoir? Kiedy mogę cię znów zobaczyć? Jette-le. Wyrzuć to. On dirait de la pluie. Zanosi się na deszcz. Moi aussi. Ja też. C'est mon ami. To jest mój przyjaciel. Ça fait longtemps. Dawno się nie widzieliśmy. C'est un assez long chemin à pied. To dość daleko na piechotę. C'était passionnant. To było ekscytujące. Quelle adresse est-ce que tu cherches? Jakiego adresu szukasz? Je suis étudiant en économie. Studiuję ekonomię. Il est très sophistiqué. On jest bardzo wyrafinowany. Il a plu fort aujourd'hui. Dzisiaj mocno padało. Il est créatif. On jest kreatywny. Nous l'aimions beaucoup. Bardzo to lubimy. Il est puissant. On jest potężny. Je me suis coupé. Skaleczyłem się. Nous sommes en retard. Jesteśmy spóźnieni. Je voudrais partir pour une promenade. Chciałbym pójść na spacer. Voilà son livre. To jest jej książka. Elle est impopulaire. Ona jest niepopularna. Essaye-le. Przymierz to. Que veux-tu boire?
Czego chciałbyś się napić? Pas tellement ou pas beaucoup. Niewiele czy nie za dużo? Au revoir. Do widzenia. J'ai besoin d'une signature. Potrzebuję podpisu. C'est un cadeau. To jest prezent. Je suis veuve. Jestem wdową. C'est trop épicé. To jest zbyt ostre. Je parle français. Mówię po francusku. Quel est le taux de change? Jaki jest kurs wymiany? Ils ne m'ont pas accepté. Nie przyjęli mnie. Ne sois pas bête. Nie bądź głupi. Qu'est-ce qu'il a dit? Co on powiedział? C'est bon. W porządku. Je l'ai vu. Widziałem to. Je peux te poser une question? Chcę zadać ci pytanie. Je dois me laver les mains. Muszę umyć ręce. J'aime vraiment la danse. Naprawdę lubię tańczyć. Je suis désolé. Przepraszam. Je serai là dans 5 minutes. Będę tam za 5 minut. As-tu des petits-enfants? Czy masz wnuki? C'est loin? Czy to daleko? Je parle 2 langues. Mówię w 2 językach. À quelle université étudies-tu? Na której uczelni studiujesz? Qui est à blâmer? Kto jest winny? Tu es très gentil. Jesteś bardzo miły. As-tu une petite amie? Czy masz dziewczynę? La semaine précédente. W poprzednim tygodniu. Comment vas-tu payer? Jak płacisz? Je suis un rêveur. Jestem marzycielem. J'ai besoin d'une serviette. Potrzebuję ręcznika. J'ai un rhume. Jestem przeziębiony. Qui est le suivant? Kto jest następny? Il vient bientôt. On wkrótce przyjdzie. Ma famille était pauvre. Moja rodzina była biedna. Tu es très beau. Jesteś bardzo przystojny. Elle a pleuré. Ona płakała. C'est très difficile. To jest bardzo trudne. La semaine dernière. W zeszłym tygodniu. Je peux te conduire à la maison? Czy mogę odwieźć cię do domu? Quel est son goût? Jak to smakuje? Je peux t'offrir un verre? Czy mogę postawić ci drinka? J'ai un plan. Mam plan. Veux-tu m'épouser? Czy wyjdziesz za mnie? Je voudrais faire un appel téléphonique. Chciałbym wykonać telefon. Est-ce que cette place est occupée? Czy to miejsce jest zajęte? Je travaille à domicile. Pracuję z domu. Combien de temps as-tu vécu ici?
Jak długo tu mieszkasz? Je voudrais acheter quelque chose. Chciałbym coś kupić. Tu en voudrais un peu plus? Chciałbyś trochę więcej? Votre mari est aussi de... Czy twój mąż również jest z... Il conduisait trop vite. On jechał za szybko. Bonne idée. Dobry pomysł. Où vas-tu rester? Gdzie się zatrzymasz? Tu vas dans le mauvais sens. Idziesz w złą stronę. Dans quelle université es-tu allé? Gdzie chodziłeś na studia? A-t-on besoin de piles? Czy to wymaga baterii? Je vais prendre un verre d'eau. Poproszę szklankę wody. Ce soir. Dziś wieczorem. Mon père a été là. Mój ojciec tam był. Je suis gérant d'un supermarché. Jestem kierownikiem supermarketu. Ce n'est pas vrai. To nieprawda. Le jour d'avant. Poprzedniego dnia... C'est ta première fois ici? Czy to twój pierwszy raz tutaj? C'est fou. To jest szalone. J'ai presque fini. Prawie mi się udało. Il est agressif. On jest agresywny. Je suis très curieux. Jestem bardzo ciekawy. Je dois changer de vêtements. Muszę zmienić ubranie. J'aurais voulu avoir. Chciałbym mieć... J'ai été là. Byłem tam. Il faut que je rentre à la maison. Muszę iść do domu. Tais-toi. Bądź cicho. Maintenant ou plus tard? Teraz czy później? Tu es beau. Jesteś piękny. Il a une mauvaise attitude. On ma złe nastawienie. Je sors. Wychodzę. Ça pourrait être pire. Mogło być gorzej. Es-tu déjà venu ici auparavant? Czy byłeś tu wcześniej? J'ai froid. Zimno mi. La solution était simple. Rozwiązanie było proste. Où es-tu? Gdzie jesteś? Il va neiger aujourd'hui. Dzisiaj będzie padać śnieg. Je voudrais aller au magasin. Chciałbym iść do sklepu. Il a raison. On ma rację. Combien de temps devrais-je attendre? Jak długo będę musiał czekać? Je dois aller au bureau de poste. Muszę iść na pocztę. Je dois annuler le rendez-vous. Muszę odwołać spotkanie. J'ai un pneu à plat. Złapałem gumę. Comment dois-je répondre? Jak mam odpowiedzieć? C'est ton livre? Czy to twoja książka? Il a dit un mensonge. On powiedział kłamstwo. J'ai presque fini. Prawie skończyłem. Je travaille dans l'informatique. Pracuję w IT.
Tu es habillé trop formellement. Jesteś ubrany zbyt formalnie. Quelle est l'adresse? Jaki jest adres? Comment ça s'appelle? Jak to się pisze? Je vais en Amérique l'année prochaine. Jadę do Ameryki w przyszłym roku. Je souhaiterais rendre les clés de ma chambre. Chciałbym się wymeldować. J'étais dans la bibliothèque. Byłem w bibliotece. Quelle équipe soutiens-tu? Której drużynie kibicujesz? Je ne suis pas d'accord. Nie zgadzam się. Je ne vais pas te laisser tomber. Nie zawiodę cię. Comment serait-il possible? Jak to możliwe? Tu vois quelqu'un? Czy spotykasz się z kimś? Je ne l'aime pas. Nie lubię go. J'ai perdu mon boulot. Straciłem pracę. Quel est l'objectif? Jaki jest cel? Quelle belle journée. Jaki ładny dzień. Je passe un cours en ce moment. W tej chwili robię kurs. C'était facile. To było proste. Je ne suis pas allé à l'université. Nie poszedłem na studia. Quelle langue parles-tu? W jakich językach mówisz? Ne sois pas gaspilleur. Nie bądź rozrzutny. Combien ça coûtera? Ile to będzie kosztować? Ce soir. Dziś wieczorem. Pourquoi ris-tu? Dlaczego się śmiejesz? Je suis un universitaire. Jestem nauczycielem akademickim. Est-ce que ton fils est ici? Czy jest tu twój syn? À quelle heure on arrive? O której godzinie przyjeżdżamy? Je ne suis pas sûr. Nie jestem pewny. Où voudrais-tu que l'on se rencontre? Gdzie chciałbyś się spotkać? Quel âge ont-ils? Ile oni mają lat? C'est drôle. To jest zabawne. La météo est bonne. Pogoda jest dobra. Je lis beaucoup. Dużo czytam. Ils sont riches. Oni są bogaci. Veux-tu me rappeler? Przypomnisz mi? Pas de problème. Nie ma problemu. C'est trop sucré. To jest zbyt słodkie. Ce n'est pas très loin. To nie jest daleko. Veux-tu manger quelque chose? Czy chciałbyś coś do jedzenia? Je suis un sikh. Jestem Sikhem. Peux-tu éteindre la lumière? Czy możesz wyłączyć światło? C'est un miracle. To jest cud. J'en ai une dans ma voiture. Mam jeden w moim samochodzie. Je parle couramment l'anglais. Mówię biegle po angielsku. Commençons. Zaczynajmy. Il est en dessous de 0.
jest poniżej zera. L'as-tu entendu? Słyszałeś to? Mon fils étudie l'informatique. Mój syn studiuje informatykę. Je peux t'aider? Czy mogę ci pomóc? Son travail est exceptionnel. Jego praca jest wyjątkowa. Tu es incroyable. Jesteś niesamowity. C'était un malentendu. To było nieporozumienie. Comment le sais-tu? Skąd wiesz? J'ai besoin de ta permission. Potrzebuję twojego pozwolenia. C'était inhabituel. To było niezwykłe. Ce sera sur ta droite. To będzie po twojej prawej stronie. Est-ce que tout va bien? Czy wszystko w porządku? Es-tu allé à l'université? Czy chodziłeś na studia? Je ne comprends pas. Nie rozumiem. À demain. Do zobaczenia jutro. Voici mon fils. To jest mój syn. L'atmosphère était électrisante. Atmosfera była elektryzująca. D'ici à là-bas. Stąd dotąd. Peux-tu traduire cela pour moi? Czy możesz to dla mnie przetłumaczyć? J'en doute. Wątpię. Où est le restaurant le plus proche? Gdzie jest najbliższa restauracja? Je l'ai regardé arriver. Obserwowałem, co się dzieje. Veux-tu regarder la télévision? Czy chciałbyś oglądać telewizję? Elle est trop maigre. Ona jest za chuda. Quand irons-nous? Kiedy pójdziemy? Je ne me soucie pas. Nie obchodzi mnie to. J'ai oublié le mot de passe. Zapomniałem hasła. Le soleil est sorti. Słońce wyszło. Est-ce suffisant? Czy to wystarczy? Je suis à la maison. Jestem w domu. Je vais aussi prendre le même. Ja też to wezmę. Dans 10 minutes. Za 10 minut. Cache-le. Ukryj to. Nous sommes à court de temps. Kończy nam się czas. Ma fille est ici. Moja córka jest tutaj. Demain. Jutro. Quel est le processus? Jak wygląda proces? Tu as un merveilleux sourire. Masz wspaniały uśmiech. Tu es fâché? Czy jesteś zły? As-tu déjà été en Italie? Czy byłeś kiedyś we Włoszech? Quel est son nom? Jak ona ma na imię? Qui est en charge? Kto tu rządzi? Pourquoi pas? Dlaczego nie? As-tu vu ce film? Czy widziałeś ten film? Quel est son nom? Jak on ma na imię? J'aime le jogging. Lubię bieganie. Ça me rend triste. Smuci mnie to. Je crains le pire. Obawiam się najgorszego.
D'où viens-tu? Skąd pochodzisz? Je n'ai pas assez d'argent. Nie mam wystarczająco dużo pieniędzy. Ça n'a pas duré longtemps. To nie trwało długo. J'aime méditer. Lubię rozmyślać. Ma voiture ne démarre pas. Mój samochód nie chce zapalić. Bonne nuit. Dobranoc. C'est juste une plaisanterie. Tylko żartuję. Il l'a trompée. On ją zdradzał. J'ai déjà mangé. Już jadłem. Attention au chien. Uwaga na psa. Qu'est-ce que tu as dit? Co powiedziałeś? Ils n'ont rien en commun. Oni nie mają nic wspólnego. J'ai deux sœurs. Mam 2 siostry. C'était de la chance. To było szczęście. Je suis venu avec ma famille. Przyszedłem ze swoją rodziną. Il a neigé hier soir. Ostatniej nocy padał śnieg. Tournez autour. Niech pan się odwróci. Demain matin. Jutro rano. Ne vous sentez pas intimidé. Niech się pan nie czuje onieśmielony. Je range ma chambre. Sprzątam swój pokój. Me comprenez-vous? Czy rozumie mnie pan? Je veux acheter quelque chose. Chcę coś kupić. Je vous remercie. Dziękuję. Avez-vous des pièces de monnaie? Czy ma pan jakieś monety? Vous aviez raison. Miał pan rację. Je suis coupable. Jestem winny. Le soleil brille. Słońce świeci. J'ai perdu mes clés. Zgubiłem swoje klucze.